Hello, hello. Sunglawi pehzulhnak laksawng timi si la maw? Hello. Final kai ding mi hoi mi pahnih kha hika an va dir ta o. Ha va sak lai zama ko a pai ding a si. Ka va dir ta lo. Si. Bawipi kha hika va dir ve ta lo. He ha va sak ko he. Heavyweight champion a cu cho ding a si. Ha. Hina pali heavyweight a pai ding a si. Kan dihlak kan kut kan bawh lai. Kan lai te zong hi Laimi hna nih thil dang cio hna Hello, hello, hello. Hello, hello. Yo, Lapis. Yo, Zung le yo. Aha. Yo, Lapis sa mi se. Hi tluk aa dawmi kan lai te hi. Ka paw nih thami in cu sak cio na u si. Hi nak lam tampi tak to khi se lo hi kan le ti buak. Ku jo si. Yo, kan le kan in te nak in nak tuk in din nak sang bang la u si tu ba ro thu si a si ti mi kan thin tu ba hun te u si. A sunglawi lai pe, aa dawh khun mi kan lai pei he, hak ko dawh u sih. Sih. Za ta ko kha. An lawm bak si. Cun Ah, kha, hai ah man dir ta tha silo. Kha. Ha, tukum 2026 New Delhi Library Championship bawl cotu dingmi cu hodah si lai timi rauh hlan ah a rak lang cang lai. Ka hmai ah rak chuah ta hmai rak chuah ta man cem ta hna seh. Kha an coach te nih tu bian ruat hna lio si rua. Final heavyweight final mipi nih ramchung ramleng in kan rak zoh duh taktak mi heavyweight champion cu tuthum pala rak lang cang lai. Kan tai kha cem ta vi hna. Si e hina te ni he cungah lawmhnak bia van chim ta ka duhmi cu va zoh hna an ke fak ve mi si. An ke fak ve le dawtbik hna hin zoh ka pai kho lai lo tiah voi tam ngai te kha man ka chim le oh si ko nangmah tu thimnak si tiah kai ti la rak ra phet ko dam te ko la si tiah kai ti. A van ra taktak le a van zoh hna tikah khan a celh ve ti lo tikah ka pai ko lai tiah a ti ṭhan. Cu bantuk pawl cu a celh bak lo bu bak in ihkhun cung in ka tum khawh lo dai te lai pe umnak pawl cu ka pai lai tiah timi si. An ke fah bu ve bak in tu hi an rak i pai. Final kai ve fawn he an chaw kan lo ti kha van langhter ko duhmi si. Siselaw so Le feeling te run hal ta mu tutan New Delhi Lai Pei Championship tuahmi ah zeitin dah pumpak nan hmuh ning te nan feeling te kha tawi te kan chim ta lo bawi pi nan chim piak sa ta lo. Siseh ka lo. Hi bantukin te a kan zawtmi vialte na cungah lunglawmhnak kan nei ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. I atutan ah hin hi ka zawn ah pumpak in upa Mui nih bantukin a sunglawi tukmi miphun in a ngeihmi lentecelhnak hi bantukin a kan tuahpiak khawh caah hin a hrimhrim ah lawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha hika cun a paimi nih kan chim ka duh. I hmailei ahcun si kho sehlaw committee lei kan u le lei le zong nih tuahpiak khawh kan zuam lengmang ko u. A pai ding cu ready kan si peng ko ti kha hika cun hin chim ka duhmi si. Nan zapi cungah ka lawm. Nan zapi cungah ka lawm. Ha, David na chim le ta lo, feeling te. Sabik ah Pathian min ka thangṭhat. Cun hika hmun ah a paitu hi kan i pai ko nain pri kan um lo ahcun a nuam ve lo caah khan a rak chuak khomi nan dihlak cungah kaa lawm kha ka chim ṭhan ka duh. Hi bantukin pai nak ding caah hi upa nih a ka tuahpiak caah kaa lawm i a hawile hna a tawlreltu sinah seh an zate cungah kaa lawm ti kha vun chim ka duh. Hmailei caan zongah hi bantukin atu hi a voikhatnak lawng si loin hmailei ah chan tampi kan tuah pehzulh in kan tuahpi peng u timi kha chim ka duh tampi kaa lawm. Ka lawm tuk. Ma, atu ni lo ka hal ta rin la. Atu hi Laitlang ah champion bual co liomi champion simi mu. Pu Bawi Hlei Sang nih a va ka chawnh i atu tan New Delhi Lai Pei Championship ah final champion bual comi cu keimah nih ka rak hngah hna lai ti. Cucu Bawipi tahchunhnak ah atu ah hin final selaw final tiang bual co law Bawi Hlei Sang hi ready na sa maw? Si. Bawi a phanh bak ai ka pai cang. Okay. Kha Bawi Hlei. David, Ka seh. Tukin final na kai te. Teinak pawl na co la. Dang pu Bawi Hlei Sang nih tutan final pawl co mi cu ka rak hngah ko hna lai tiah bia ka cah i hitin dah na lehnak na tuah hnga na ta vi tuah la. Amah lei kha biapi si ko kanmah lei cu nak ready peng si ko ti kha. Okay. Good luck. Good luck. Come on, come on. Heavyweight champion sang tu he. Kha a donghnak si caah kho live kha khua si ve nan tu chung live kha chung a poi lo. Kan tu cu kha khua si. Kha 2026 Ah? The big red. Bojelian white. Mah phun hi 2026 New Delhi heavyweight champion kan zoh dingmi hna a si. Thazaang chuah cio hna usih. Thazaang pe cio hna usih. Kha phaisa bawt piak khawh si maw? Phaisa bawt piak khawh sum a si. Cu ti ka ding lo. Gan ot cang. Heavyweight. New Delhi Lai Pei Championship. Heavyweight. Ma tei mi pawl hi le Bawi Hlei Pu Bawi Hlei Sang kha a pai ding an si. Pu Thaw Zamang nih tlangval Bawi Ceu Ven kha laksawng zong ah a chuah tuk hna usih. Kha Bawi Hlei Sang nih rak zoh ve lai. Hika hin an i peih tikah an i peih dan. Referee nih decision E kha e kha. Aya. Tlangval Bawi Ceu Ven kha Solomon nih champion ah tu kum sawm chuah lai ti. Lo ti. A ke fak ma chi te. Ah, siapa sia David kha. Van i khong rua tu a ke. Pei hi cu i khawn an si. Hika tawlrel tu kan chiahmi hna no. Tawlrel tu kan chiahmi hna nih khan an van an van vei lang hna maw? A van i hliam le zeitak lawng la van pai kho hnga maw? A pai kho ding cun kan ruah le. Kha a caw ṭet ca khan cikhat te van hngak ta rih mu. Caw kan ṭet bia kha si. Hika medic lei kan ummi hna kan thiam tukmi nung. Chikkhat te bang hngak rih law a caw ṭat le a van ngah colh le. Chikkhat te van hngak ko rih hika zawn ah a caw ṭat a van Mah ko hin pei tlangta nih decision a pekmi hawi le kom nih kan lungtling lo a si ahcun hika an challenge khawh a si nan challenge a si ahcun phaisa thongkhat nan kan chiah lai. CCTV record ṭha tein kan zoh lai. Referee Brother pawl kan hal dih hna lai. Cu hnu ah a tlamtling lo si ahcun hika hin live record an chiahmi kan zoh ṭhan ti lai. Ci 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 tu. Kha, mana phomh cang la. Adam Adam lei pan cang am pan ni cang la tu te. A thi chan pa em he. A cho te cha si mo. Bawlung ka chui kan cho kan te sa dam chol kala te. Si ka Bawi zong thawng bak ve mi, Bawipi zong thawng bak ve mi, a thawng bak ve ve mi an si. Ha. Thok cang lai, thok cang lai. Van ot ṭhan cang lai. Heavyweight. Final. Cando baklam. An van niar thluahmah cang. Nanmah kan in zoh dih hna in Champion League final kan zoh lai. Hihi ai tei mi paoh cu tanglei ummi Pu Bawi Hlei Sang nih a sim khawhmi hna an si. Pu Bawi Hlei Sang nih a rak zuam cang hna. Cucaah hika ah ai teimi paoh hi Pu Bawi Hlei Sang he ai pai ding an si. Pu Bawi Hlei Sang Kha kha lak deng la cang khi. Chim ning ahcun hika ah kan ra lai. Hika hrimhrim ah Delhi hrim ah kan i pai lai tiah ti. Ekha ekha. Ah. Dawt nih khel khet tei do tak tak kan thuat kha. Kum 18 lawng si rih khi. Tai som sen si. Tai som sen paoh tai som sen mi paoh an ṭhawng deuh rua ti awk in. Tunai van lak dan kha live streaming taktak kan tuah lo i cucaah cun voi ah tlawmpal te kan rak khirh thiam lo. Kha zong mi zong kha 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 dawt bik tai som san nih khel khat a tei. Heavyweight, heavyweight an i phai an i phai mi si. Sui kam ne voi khat a van hnamh. Ha zo do den tha dang pe tha ai. Zo do bak. Atu ai tai mi paoh he Pu Bawi Hlei Sang he paih dawh dang an si cang ko he. Paih he an paih he zoh nuam tak a ṭhawng ve mi donghnak bik heavyweight ah tangmi an si i a teimi paoh cu Khel khat veve an tei ko he. Pu Bawi Hlei Sang he ai pai ding an si. Voi khat veve na teng tu kha. Lai paih Atu heavyweight champion final sa ko he. Kan ngeihmi One, two, come on! kho tuk. Ha. Nan tei a tei po cu nan hawi nih nan lampi hna he come on. Thiam nan si nin thiam. Tlangval pawl lei u nih tlangval pawl cio lei kha laksawng zanga chuak kupa hna usih. Ekha ekha e. A zo ta. Lai championship cu Lai championship cu tlangval Paul Cio Laksawng a petu Pu Tlangval Bawi Hlei Hu, Pu Nasapa a cungah kan i lawm. Laksawng a ding i Tlangval Bawi Hlei Hu. Tlangval Bawi Cio Hlei kha laksawng a ding in kan sawm. Se. Kan nih le kan zam ah. Za ngai ko. Kan nih le kan zam ah. Ai cu pahnih ka si cu. Chim ah cun ke. Trophy ti bantuk. Kan khoi. Heavyweight champion si na hi. Champion. Kan lightweight champion Zophei Thang Thang. Khuame Cungbawi Thang. Koi dam ko. Rock bak. Khuame Cungbawi kha um. Middleweight champion ko khuame um me. Nangmah hi pakhei ṭhawm la kaih ma kha. Ah, okay, okay. Kha lai cu ka van ngol cang lai. Darling ra ve dot. Sunglawi bak. Hi middleweight ah champion si ko he. Chuncung pa cowboy. Thawng bak mi peih zong ai dawh bak. Kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Hmailei zongah thar kan pe lengmang u law. Okay. Sumi bol bien. A kan zohtu nan cungah kan lawm tuk. Kan he tukum he a voikhatnak si tikah khan ke sil he ti pawl kha sunglawi ngai kan tuah kho lo. Kan he mah le phak tawk private in tuahmi si tikah khan taisawm hei ti vei pawl kha pakhat hmanh tuah kho lo hi sunglawi a voikhatnak si nain Delhi dirhmun ah cun za ngai ko. Kumvui sa a pai ding an si. Kumvui lei cu a pai ding an tam ka tuk aho paoh kha an van phur tuk cang hna kha. Na dia na na pai na tei me na dia kha na dia. Eh kha. Na dia. Eh. Na dia. Eh kha eh kha. Eh eh eh. Eh. In he zok ni kha. Chak khop mai. Ah. Thiam na tuk. Kan tuah piak tu si mi. Lawmawm taktak. Lai paih he tuah an timh tawn han tuah kho lomi si na ti. Kan sunglawi tak mi si. Come on, bye bye, haven't tu cha. Ah, sia. Adina sila la bye bye. Ha. Ah, kum se. Ah. Hman bak. Hello, hello. Eh, na tlang paih champion. Thong bak. A paih a dawh tuk. Ka zumh ngai nain. Se ni cu a sunghnak thazaang la le ṭha ngai mi si. Ka loi ṭi te na la. Arun. May thla 26, New Delhi Laipat Championship Final laksawng peknak caan kan hmang cang hna lai. Pakhat pakhatnak ah pakhatnak ah tuchun ni ah New Delhi Laipat Champion a kan tawlrel piaktu Biak Nung Mawi le chungkhar cungah lunglawmhnak bia ka hmun kan chim. Cucaah hmailei zong ah bantuk thazaang in kan chuah piak ṭhan ding le na kan tawlrel piak ṭhan ding zongah Di tiang a kan zohmi nan chungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hmailei zong ah tha rak kan pe u. Biatawi chimnak kan nei lai hi first speech atu thong ni le khualero New Delhi United Championship i a kan tawlrel piaktu Biak Nung Mawi organizer nih biatawi a chim dih hnuah biak chim lai a chim dih hnuah laksawng peknak in kan duh lai. Cuticun a donghnak ah thlacamnak in kan caan an dongh te lai. Atu cu first speech biatawi chim dingin New Delhi Lai Champion Organizer Biak Nung Mawi ka chim ding an sawm. Siseh, lawm tuk hringhran. Eh, te la hmu na bi na chu kan lawm. Ah, simi zong ka thak che lo e. Hai cha tha tampi um ve. Tuni bai cha ka ka se. Tampi sa um ve. An tha si ha te kha ka ka ko. Apa ni bi na chu kan lawm. Zohtu na dihlak cung kan lawm. Si ka so so. Dihlak cung kan lawm. Laksawng peknak. Kan lai, laksawng peknak kan kan hmang lai. Thong hi kan ro. New Delhi Lai Pei Championship ah flyweight champion pakhatnak an lak piak kha. Pakhat te cang khat te. Pakhat te minute pakhat te hak lo lo. Maria! Maria! Oi Maria! Oi! Angel! Angel! Lai pakhatnak kha kan in tin chang lo ma. Kha ka len kha a pahnihnak hi kan ta ve ka len. Pahnihnak kha kan ta lo. Lawi pah cang hna le. 1 second. 1 second. 1 second. Comment um lem lo. Thong hi 26 New Delhi Lai Championship Flyweight ah pahnihnak an hmuh Ka zoh thiam lo. Pawl comment. Laksawng peknak a si lai i hika hmun ah daini a kan tuahpiaktu Pu Thiam Lian nih a pekpiak si lai i laksawng la dingin Bawi Lian Peng la dingin an sawm. Makhan a pahnihnak middleweight middleweight laksawng la ding lunglam a kum na seh. A pahnihnak laksawng la dingin middleweight a pahnihnak laksawng a hmuhpiaktu Ronald Van Bawi Thang laksawng la dingin kan sawm. Tu tu thang laksawng kan pek lai. A pathumnak laksawng peknak si lai i heavyweight ah pahnihnak in a kan dirpiak khotu Mr. Dawt Bik laksawng la dingin an sawm. Laksawng petu dingah Duh Bik Lian an sawm. Kha atu cu atu cu laksawng peknak an pe ṭhan ko lai. 2026 New Delhi Laipe Championship ah flyweight in teinak an hmuhpiaktu laksawng peknak si lai i laksawng latu dingah kan ram hlut thang si lai. A petu dingah khan Pi Biak Pen le chungkhar le peknak si lai i hmunhma nan kan lakpiak nak dingah Pi Biak Pen kha rak ra law. Tu hi Laiweight Ha laksawng la dingin kan vun sawm. Laksawng lak la Zophei Zephai khua si. Ram Hun Thang. A pahnihnak laksawng la dingin Di jok kalam si. Mr. Tum Bawi Thang la dingin sawm. Chuncung Cung Bawi Thang mi hi middleweight ah pakhatnak champion si ko hi. Ni 30 May thla 2026 New Delhi Laipeih champion final heavyweight ah Teinak an hmuh piak tu tlangval Bawi Ceu Lian Bawi Champion. Katu ka pek hna lai. A kan zohtu nan dihlak cungah na lawm. Bulhei hi mi champion ci si ko he. An challenge tu. Singkho Na pe na pe pi ding mi ci si ko he. Mi hi si. Am he te. Pasa chu kha. Delhi phak ni bak na chua lai ko kha. Se phom bak ding si ka. Boy. Mah hi Bawipi te min fak cu si. Min fak si ko. Bawi Ceu Lian si. Zophei. Pawngtlang khuami. Peih thiam ngai ve. Cun thlacamnak in caan kan hmang hna lai i. Ka kan lawm tuk hringhran. Kan zohtu kan van op ni la o. Bye bye vek u le. Bye bye vek u le.